Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala siyam syahrun mubarak. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah masih memberikan kita bernapas hingga ke saat ini. Para pemirsa, dimanapun Anda sedang bahagia di keadaan saat ini, begitu juga para ibu-ibu yang bertugas lumus menjayakan program dakwah dalam suara kita. Mudah-mudahan jadi amal jariah kita dan kita dapat menikmatinya kelak di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina ya arhamar rahimin. Pada hari ini masuklah kita ke hari yang ke-8 bulan Ramadan 1446 Hijrah, bertepatan dengan 9 Maret 2025. Sebelum-sebelumnya kita telah membahas tentang kewajiban berpuasa, bilakah kewajiban berpuasa tersebut, dan definisi puasa, syarat-syarat sah puasa. Maka kesempatan yang penuh barokah ini saya ingin mengajak para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala membincangkan ataupun membahas sedikit banyak tentang siapakah mereka yang tidak wajib berpuasa. Dan siapakah mereka yang tidak wajib berpuasa tapi dia wajib qada dan tak perlu membayar fidyah di luar bulan suci Ramadan. Begitu juga mereka yang berpuasa dan yang membayar fidyah. Jadi mudah-mudahan bermanfaat apa yang akan kita bahas insya-Allah. Siapakah yang boleh tidak berpuasa? Jadi orang yang boleh tidak berpuasa sebagaimana disebutkan dalam Al-Quran dan hadis Nabi SAW adalah sebagai berikut. Jadi dalil daripada Al-Quran, surah Al-Baqarah, ayat yang ke-184. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ayyaman ma'dudat. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Sadaqallahul Azim. Puasa yang diwajibkan itu ialah beberapa hari yang tertentu. Maka sesiapa di antara kamu yang sakit ataupun dalam musafir, bolehlah dia berbuka. Kemudian wajiblah dia berpuasa sebanyak hari yang dibuka itu pada hari-hari yang lain. Dan wajib atas orang-orang yang tidak terdaya berpuasa kerana tua dan sebagainya membayar fidyah, yaitu memberi makan orang miskin. Maka siapa yang dengan sukarela memberikan bayaran fidyah lebih dari yang ditentukan, maka itu adalah satu kebaikan bagimu. Dan walaupun demikian, berpuasa itu lebih baik bagi kamu daripada memberi fidyah kalau kamu mengetahui. Surah Al-Baqarah ayat yang ke-184. Di bawahnya juga ada bahasa Inggris. Begitu juga surah Al-Baqarah ayat yang 185 tentang mereka yang boleh tidak berpuasa. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن
هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Maksudnya, masa yang diwajibkan kamu berpuasa itu ialah bulan Ramadan yang padanya diturunkan Al-Quran, menjadi petunjuk bagi sekalian manusia dan menjadi keterangan-keterangan yang menjelaskan petunjuk dan menjelaskan perbezaan antara yang benar dan yang salah. Oleh itu, sesiapa di antara kamu yang menyaksikan anak bulan Ramadan atau mengetahuinya, maka hendaklah dia berpuasa pada bulan itu. Dan sesiapa yang sakit ataupun dalam musafir, maka bolehlah dia berbuka. Kemudian wajiblah dia berpuasa sebanyak hari yang ditinggalkan itu pada hari-hari yang lain. Dengan ketetapan yang demikian itu, Allah menghendaki kamu memperoleh kemudahan dan dia tidak menghendaki kamu menanggung kesukaran. Dan juga supaya kamu cukupkan bilangan puasa sebulan Ramadan dan supaya kamu membesarkan Allah karena mendapat petunjuknya dan supaya kamu bersyukur. Jadi demikianlah para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dua ayat Al-Quran yang kita tampilkan sebagai dasar bolehnya orang tidak berpuasa. Kemudian dalil daripada hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wal hubla wal murdi'u idza khafata yani ala auladihima abtarata wa at'amata. Sementara perempuan mengandung dan ibu yang menyusukan anak bimbang akan kesihatan anaknya, mereka juga harus berbuka dan wajib memberi makanan tersebut. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, 6 golongan mereka yang boleh tidak berpuasa. Yang pertama, orang yang sedang berpergian, bermusafir lebih daripada 2 marhalah, maknanya kurang lebih 90 km. Boleh dia tidak berpuasa, tapi di luar puasa wajib baginya mengqadha dan tak perlu membayar fidyah. Keadaan yang kedua, orang yang sudah tidak kuat berpuasa kerana tua dan lanjut usia. Ini tidak wajib qadha, tetapi wajib bayar fidyah. Bilakah membayar fidyahnya? Boleh di awal Ramadan maupun di akhirnya. Kerana dipastikan ataupun menurut akal kita dia sudah tak boleh berpuasa. Keadaan yang ketiga, orang yang sakit dan tidak dapat diharapkan sembuhnya. Tapi jika dia dapat berpuasa, maka wajib baginya qadha dan tidak perlu membayar fidyah. Sementara keadaan yang keempat, orang yang sedang menanggung, ya, orang yang sedang mengandung ataupun menyusui, yang dikhawatirkan dirinya dan anaknya atau susuannya, ya, maka dia hanya qadha sahaja. Yang dikhawatirkan hanya anaknya, maka wajib qadha dan bayar fidyah. Maksudnya, jika si ibu tersebut dia takut kalau dirinya mudarat, anaknya mudarat, baby yang dikandung juga mudarat, maka dia boleh tidak berpuasa dan dia hanya mengqadha puasa di luar waktu Ramadan dan dia tidak perlu membayar fidyah. Tetapi kalau sebaliknya, dia hanya khawatirkan anaknya saja ataupun kandungannya saja, maka wajiblah baginya berpuasa dan wajiblah baginya membayar fidyah di luar waktu puasa. Yang kelima, orang yang menyelamatkan haiwan yang dimuliakan. Contohnya kucing, lembu,
Dia terperangkap di tebing ataupun di longkang. Sementara ketika kita menyelamatkannya, kita rasa haus. Kata orang Melayu, haus gila. Maka ketika ini bolehlah dia batalkan puasanya. Tapi di luar waktu puasa, dia wajib mengqadha dan wajib membayar fidyah. Yang terakhir, orang yang mempunyai pekerjaan yang berat. Ya, seperti bekerja di kilang, ataupun pemukul besi, pembuat pisau, pedang. Kalau orang yang bekerja memang di situ pemain bola umpamanya, dari situ memang didapatkan gajinya, maka boleh baginya tidak berpuasa. Jadi kalau para pemirsa, khususnya para pekerja migran, kalau ada tamu-tamu yang diundang banyak umpamanya, sementara ibu-ibu bekerja di luar pada hari kebiasaannya, maka bolehlah ibu juga berpuasa. Bolehlah bagi ibu batalkan puasanya dan wajib qadha dan tidak wajib membayar fidyah. Demikianlah para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rukhsah ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala karena kembali seperti yang tadi, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan membebankan hambanya lagi di luar batas kemampuannya. Allahumma barik lana fi syahri Ramadan. Barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Sekian dan demikianlah sekali lagi yang betul datang daripada Allah. Salah dan silap atas kedaifan saya pribadi. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.